Namaste. Welcome to for second PU electronics classes. Today I am starting with the new chapter, that is feedback in amplifiers. Okay. This is very small chapter, and here we have some derivations, some important concepts of feedback in amplifiers. Okay. So, the introduction up to feedback in amplifier, and up to now we have seen different types of amplifiers, and amplifier is a circuit which increases strength of weak signal. A transistor with the suitable biasing network can be used for amplification. Biasing networks are required to set up Q points, to set up required Q point, and by fixing the values of resistors and power supplies, these Q points are fixed. So, once you fix the Q point and you apply AC signal, some parameters are fixed, its parameters are fixed. So, what are those parameters? Voltage gain, current gain, input impedance, output impedance, bandwidth. So, these are the different parameters involved in amplifiers. So, once you fix the value of resistors and capacitors, these values remains fixed. So, we cannot change unless the components are changed. Okay. So, parameter ಅನ್ನು ಚೇಂಜ್ ಮಾಡಬೇಕಿದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಕಾಂಪೊನೆಂಟ್ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡೋದು ಬಿಟ್ಟು ಬೇರೆ ಯಾವುದೇ ಮೆಥಡ್ಸ್ ಇಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ. ಓಕೆ. ಸೊ, without changing, without disturbing the circuit, without disturbing the components, how you change the values of how you can change voltage gain, current gain, and input impedance, output impedance, and bandwidth. Okay. This thinking leads us to have a new type of connection, that is a new type of concept called feedback. So, feedback, as name indicates, feeding back the output voltage or output quantities to the input. ಪುನಃ ಹೇಳ್ತೀನಿ, ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಅಂದರೆ ಔಟ್ಪುಟ್ ಏನು ಬಂದಿರ್ತದೆ ಅದರ ಸ್ಯಾಂಪಲನ್ನು ಪುನಃ ಇನ್ಪುಟ್ಟಿಗೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿಬಿಡೋದು ಯೂಸಿಂಗ್ ಸೂಟೇಬಲ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್. ಓಕೆ. ಸೊ, if you apply a suitable feedback network, suitable feedback voltage or suitable feedback signals, then you can alter the input signal, and that may alter the entire parameters. Okay. That may increase or decrease input impedance, voltage gain, and output impedance and bandwidth, etc. Okay. So, let us see how the feedback works, and what is feedback, and what is the type, what are the different types of feedbacks, and how this feedback works. Okay. So, what is feedback? Feeding a small portion of output back to input using suitable feedback network, using suitable feedback network. Okay. Now, this is the definition of feedback. So, let us see about the principles of feedback, principles of feedback in amplifiers. Principles of feedback in amplifiers. We know that feedback is the process of taking a sample at the output terminal and feeding it back to the input. So, let A be the, let us consider a basic amplifier. So, open loop gain is A amplifier with the gain A
okay, and its output is V naught, output voltage is V naught, and input to the amplifier is V I. So, open loop gain of an amplifier, is A, it is the gain of the amplifier without feedback. So, this is basic amplifier block diagram. Here V I is input, V naught is the output. So, for this amplifier we define open loop gain A, and that is the ratio of output voltage to the input voltage, and it is the gain of the amplifier without any feedback connection. Feedback ಅನ್ನು ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡದೆ ನಾವು ಗೈನ್ ಅನ್ನು ಬರೆಸಿದರೆ ಅದು ಓಪನ್ ಲೂಪ್ ಗೈನ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇವೆ, ಎ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನೋಟೇಷನ್. ಓಕೆ, ನಾವು ಕನ್ಸಿಡರ್ a feedback network, consider an amplifier, okay, amplifier whose gain is AF, and a sampler. Here is the output V naught, the sample is taken which is connected to the feedback network. Which is connected to a feedback network. Okay. Next, it is fed back to the input using a mixer network. So, here V s is the source and V I is the net input to the amplifier A f. Okay. So, this is the block diagram of a feedback or a closed loop network. Now, this amplifier has an additional network here, that is feedback network beta, and now to this amplifier net input is V I and V s is the source signal from the source, and in addition to the feedback voltage, this is V f, it is added or mixed up with the source signal, and this is the net input. Okay. Now, for this another term is defined here, the closed loop gain. What is closed loop gain? So, it is the gain of the amplifier with the feedback. Okay. It is denoted by AF. And what is AF? AF equal to V naught divided by V s. Okay. Next, open loop gain is the gain of the amplifier without feedback network, and closed loop gain is gain of the amplifier with the feedback, and AF equal to V naught by V s. Okay. Next is about feedback ratio. What is feedback ratio? Feedback factor or feedback ratio. Feedback ratio is the
It is the ratio of feedback voltage to the output voltage. So, it is denoted by beta, and that is equal to V f by V naught. It is a gain of the feedback network. ಇದು ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಆದರೆ ಇದಕ್ಕೆ ಇನ್ಪುಟ್ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಬರ್ತದೆ, ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರ್ತದೆ, ಔಟ್ಪುಟ್ ಟರ್ಮಿನಲಿಂದ ಒಂದು ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಬರ್ತದೆ. ಸೊ ಫಾರ್ ದಿಸ್ ಇನ್ಪುಟ್ ಈಸ್ ವಿ ನಾಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಟ್ಸ್ ಔಟ್ಪುಟ್ ಈಸ್ ವಿ ಎಫ್. ಸೊ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಈಸ್ ದ ರೇಷಿಯೋ ಆಫ್ output of feedback voltage, that is V f feedback voltage to the output voltage V naught, feedback factor. Okay. Now, for after this we are defining another term called loop gain. Loop gain is the product of, it is the product of open loop gain and feedback factor Okay. It is a product of open loop gain and feedback factor. So A beta is the expression for loop gain. So we are defined 4 parameters here: open loop gain, closed loop gain, feedback ratio or feedback factor, and the loop gain. Okay. Next, the types of feedback. Types of feedback. So first one is positive feedback. And second one is negative feedback. Positive feedback and negative feedback. Okay. Let us see one by one what is positive feedback and what is negative feedback. First one, positive feedback. And feedback is positive or negative, and that depends on the polarity or the phase of feedback voltage. Feedback voltage positive ಅಂತ ಆದರೆ ಅದು ಪಾಸಿಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್, ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ನೆಗೆಟಿವ್ ಅಂತ ಆದರೆ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಅಷ್ಟೇ ಇರುವಂಥದ್ದು. Okay. So what is positive feedback? If feedback voltage is in phase with the input voltage, then feedback is positive. So in phase ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ in phase no phase difference, 0 degree phase difference, ಪಾಸಿಟಿವ್ ಆದರೆ ಪಾಸಿಟಿವ್ ಬರಬೇಕಲ್ಲಿ. ಸೊ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಮತ್ತು ಇನ್ಪುಟ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಸೋರ್ಸ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಎರಡು ಸೇಮ್ ಫೇಸಲ್ಲಿದ್ದರೆ ದೆನ್ ಆ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕನ್ನು ನಾವೇನು ಹೇಳ್ತೇವೆ, ಪಾಸಿಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್. ಓಕೆ. ಸೊ ಹಿಯರ್ ನೆಟ್ ಇನ್ಪುಟ್ ವಿ ಐ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ವಿ ಎಸ್ ಪ್ಲಸ್ ವಿ ಎಫ್, ಇದು ಇದರ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಷನ್. ವಿ ಐ ಇಸ್ ನೆಟ್ ಇನ್ಪುಟ್ ಟು ದಿ ಆಂಪ್ಲಿಫೈಯರ್ ಈಸ್ ವಿ ಐ. ವಿ ಐ ಅಂದರೆ ಎಷ್ಟಾಗ್ತದೆ ಹಾಗಿದ್ರೆ, ವಿ ಎಸ್ ಪ್ಲಸ್ ವಿ ಎಫ್ ಆಗ್ತದೆ. ಪ್ಲಸ್ ವಿ ಎಫ್ ಅಂತ ಇದು ಪಾಸಿಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್, ಓಕೆ. ಸೊ ಫಾರ್ ಈಚ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಇಟ್ಸ್ ಇನ್ಪುಟ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಗ್ತಾನೆ ಹೋಗ್ತದೆ. ಇಫ್ ಇನ್ಪುಟ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ increases, that increases the output voltage. Once again it's feedback, so feedback voltage increases, input voltage increases. So if you apply positive feedback, gain increases, gain starts increases, only gain is increased. Okay. So gain is very, very high, but what are the problems? The problems are except gain,
all other parameters are deteriorated, like input impedance, output impedance. So, actually for better amplification, input impedance should be as high as possible, but if you apply positive feedback, input impedance decreases. For better amplification, better amplifier, output impedance should be as low as possible, but if you apply positive feedback, output impedance increases. Bandwidth, if gain is increased, bandwidth decreases, gain because gain and bandwidth product is constant, and increased gain causes some distortions. So, all other parameters are disturbed because of the positive feedback, unless the one parameter, that is gain increases, that is the advantage. Okay. Next, about negative feedback. What is negative feedback? Negative feedback see here, feedback voltage, if feedback voltage is out of phase with input voltage, then the type of feedback is known as negative feedback. Okay. So, here net input V I equal to V s minus V f, V I equal to V s minus V f. So, here minus V f is the feedback voltage. So, this subtracted from the feedback voltage subtracted from the source voltage. So, net input to the amplifier decreases. So, gain decreases, here gain decreases. So, this is actually sometimes advantage, sometimes disadvantage, but gain decreases, but it increases the input impedance, which is another advantage. Output impedance decreases, input impedance increases, output impedance decreases, bandwidth increases, noise is less. So, this all advantages comes because of the negative feedback. So, all the amplifiers utilizes negative feedbacks, and positive feedback is applicable only in oscillator networks. Okay. So, this is the difference between positive feedback and negative feedback, right. Okay. Next, go to negative feedback. Negative feedback, fourth. Negative feedback. There are 4 types of negative feedbacks. 4 types of negative feedback. 4 ರೀತಿಯ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ಸ್ ಇದೆ. ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಸೀರೀಸ್. Negative feedback. Voltage series negative feedback. Second one, voltage shunt negative feedback. Voltage shunt negative feedback. And third one is current series negative feedback. Current series negative feedback, and fourth one is current shunt negative feedback. So, let us see one by one according to the block diagram how these 4 types of negative feedbacks are implemented. Okay. For this the basic amplifier block diagram, basic amplifier A. For this the net input is Vi is the net input. See, voltage series, actually voltage can be taken from the output by the parallel network. So, this is RL load resistor. See, for the input
for the feedback network, this is feedback network. See, voltage is taken from the voltage means at the output side, voltage series, voltage ಅನ್ನು ಸೀರೀಸ್ ಆಗಿ ಫೀಡ್ ಮಾಡಿದ್ದು ಅಂತ. ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಔಟ್ಪುಟ್ಟಲ್ಲಿ ಈ ಸೀರೀಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಇನ್ಪುಟ್ಟಿಗೆ ಬರಬೇಕದು. ಸೊ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಇಸ್ ಟೇಕನ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್, voltage series negative feedback. So, here output input to the feedback network is V naught, voltage ಗೆ voltage ಅನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಬಂದರೆ V naught, and series ಅಲ್ಲಿ ಇದು Vs source Vs, ಅದಕ್ಕೆ ಸೀರೀಸ್ ಆಗಿ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇರುವಂಥದ್ದು ಇದು. ಸೊ Vf is negative feedback, ಮೈನಸ್ ಪ್ಲಸ್, ಅದು ಸೀರೀಸ್ ಆಗಿ ಬರ್ತದೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಅದು ಕೂಡ ಸೀರೀಸ್ ಇನ್ಪುಟ್ಟಲ್ಲಿ ಬಂದರೆ ಅದು ವೋಲ್ಟೇಜ್, ವಿ ಎಫ್ ಈಸ್ ದ ವೋಲ್ಟೇಜ್. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ವಿ ಎಫ್, ಔಟ್ಪುಟ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ವಿ ಎಫ್. ಓಕೆ, ಸೊ ಹಿಯರ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಈಸ್ ಬೀಟಾ, ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಈಸ್ ವಿ ಎಫ್ ಬೈ ವಿ ನಾಟ್, ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಗೇನ್. ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಈಸ್, ಸೊ ಶಂಟ್ ಡಿರೈವ್ಡ್ ಸೀರೀಸ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್, ಶಂಟ್ ಡಿರೈವ್ಡ್ ಸೀರೀಸ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಶಂಟ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಆಂಪ್ಲಿಫೈಯರ್ ಶಂಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಅಂತ ಅರ್ಥ, ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್, ಔಟ್ಪುಟ್ಟಲ್ಲಿ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್, ಇನ್ಪುಟ್ ವಿ ಎಸ್. ಈಗ ನೋಡಿ, ಶಂಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಆಗಿ ಬರಬೇಕು, ಆವಾಗ ಇಲ್ಲಿ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಸೋರ್ಸ್ ಅಲ್ಲ ಕರೆಂಟ್ ಸೋರ್ಸನ್ನು ನೀವು ಡ್ರಾ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ. voltage shunt IS, voltage. So input to feedback network is V naught, and here the feedback output is IF. This is negative feedback, IS and IF. ಇಲ್ಲಿಗೆ ಶಂಟ್ ಅಂತೇಳಿ ಇನ್ಪುಟ್ಟಿಗೆ ಬಂದರೆ ಅದು ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಕರೆಂಟ್. ಓಕೆ, ಸೊ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಬೀಟಾ ಈಕ್ವಲ್ ಟು IF by V naught. ದಿಸ್ ಈಸ್ ಕಂಡಕ್ಟೆನ್ಸ್, ಯೂನಿಟ್ ಇಸ್ ಮೋ. I by V ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ರೆಸಿಸ್ಟ್, 1 by ರೆಸಿಪ್ರೋಕಲ್ ಆಫ್ ರೆಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಈಸ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಶಂಟ್ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್, ಶಂಟ್ ಡಿರೈವ್ಡ್ ಶಂಟ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕರೆಂಟ್ ಸೀರೀಸ್ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್. ನೋಡಿ, ಕರೆಂಟ್ ಸೀರೀಸ್ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕಲ್ಲಿ ಬೇಸಿಕ್ ಆಂಪ್ಲಿಫೈಯರ್ ಎ, ಕರೆಂಟನ್ನು ಔಟ್ಪುಟ್ಟಲ್ಲಿ ತಗೊಳ್ಳೋದು ಹೇಗೆ, ಕರೆಂಟ್ ಆರ್ ಎಲ್, ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್. ಕರೆಂಟನ್ನು ಟ್ಯಾಪ್ ಮಾಡೋದು ಹೇಗೆ, ವೋಲ್ಟೇಜನ್ನು ಆದರೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಬಟ್ ಕರೆಂಟ್ ಅಂತ ಡಿರೈವ್ ಮಾಡೋದು ಹೀಗೆ, ಕರೆಂಟನ್ನು ಸೀರೀಸಾಗಿ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಈಗ ಸಿ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಕರೆಂಟ್. So I naught is the input to the feedback network, and current series, so voltage. ಓಕೆ, ಸೊ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಏನಾಗ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿ, ಇದು ವಿ ಎಸ್, ಇಲ್ಲಿ ಬರುವಂಥದ್ದು ವಿ ಎಫ್ ಮೈನಸ್ ಪ್ಲಸ್. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಬೀಟಾ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ವಿ ಡಿವೈಡ್ ಬೈ ಐ ನಾಟ್, ವಿ ಎಫ್ ಡಿವೈಡ್ ಬೈ ಐ ನಾಟ್. ಸೊ ಹಿಯರ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ ಇಸ್ ರೆಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒನ್ ಇಸ್ ಕರೆಂಟ್ ಶಂಟ್ ನೆಗೆಟಿವ್ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್. ಕರೆಂಟ್ ಶಂಟ್ negative feedback. IS. ಸೊ ಫೀಡ್ಬ್ಯಾಕ್ ಏನಾಗ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿ ಆರ್ ಎಲ್, ಕರೆಂಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಐ ನಾಟ್ ಇನ್ಪುಟ್, ಇದರ ಔಟ್ಪುಟ್ ಏನಾಗ್ತದೆ ಸೀರೀಸ್, ಶಂಟ್ ಅಂತಂದರೆ IS IF. ಸೊ beta feedback factor in the current shunt negative feedback is IF by I naught, current gain beta equal to IF by I naught. These are the 4 types of negative feedbacks in feedback, negative feedback: voltage series negative feedback, voltage shunt negative feedback, current series negative feedback, current shunt negative feedback. Okay.
Now, how input and output impedance changes? Okay. Voltage gain ಏನಾಗ್ತದೆ? Voltage gain and input and output impedance. Voltage gain, see voltage gain, input impedance Z naught. ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತದೆ ನೋಡುವ, ಇದಕ್ಕೂ ಅಷ್ಟೇ, voltage gain, input impedance, output impedance. So, in voltage series negative feedback, gain decreases and input impedance, it is in series. Series ಆಗಿ ಬಂದರೆ input impedance increase ಆಗ್ತದೆ, Z I increases and Z naught output impedance parallel ಆಗಿ ಬಂದಿದೆ, ಇದು parallel ಹಾಗಾಗಿ ಇದು Z naught increases, ಸಾರಿ Z naught parallel ಆಗಿ ಬಂದರೆ resistance decrease ಆಗ್ತದೆ. Voltage shunt, gain decreases, input impedance shunt ಅಂತ ಬಂದರೆ input impedance ಗೆ ಇದು parallel ಆಗಿ ಬಂದರೆ input impedance decreases and output impedance increases. parallel ಆಗಿ ಬಂದಿದೆ, ಇದು ಕೂಡ ಡಿಕ್ರೀಸ್, Z naught ಕೂಡ ಡಿಕ್ರೀಸ್, ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಬಂದರೆ ಡಿಕ್ರೀಸ್, ಇದು ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಬಂದಿದೆ ಹಾಗೆ ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗೋದು, ಇದು ಕೂಡ ಡಿಕ್ರೀಸ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಕರೆಂಟ್ ಸೀರೀಸ್, ಕರೆಂಟ್ ಎ Z I Z naught. ವೋಲ್ಟೇಜ್ ಗೇನ್ ಡಿಕ್ರೀಸಸ್, ಇನ್ಪುಟ್ ಇಂಪಿಡೆನ್ಸ್ ಸೀರೀಸ್ ಬಂದಿದೆ increases, output impedance series increases. Here A in current shunt negative feedback, current shunt gain decreases, input impedance parallel decreases, output impedance Z naught increases. So, this is comparative study of 4 types of negative feedback in amplifiers. Okay. So, ಯಾವಾಗ ಇನ್ಪುಟ್ಟಿಗೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಶಂಟ್ ಅಂತ ಬಂತು ಆವಾಗ ಅದು ಡಿಕ್ರೀಸ್ ಆಗೋದು, ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಸೀರೀಸ್ ಅಂತ ಬಂದರೆ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಆಗೋದು. Okay. These are the 4 types of negative. This is very important. Voltage series negative feedback, voltage shunt negative feedback, current series negative feedback, current shunt negative feedback. Thank you very much.